É saber ke nha terra tem um kultura mut bnit, riku, artistas inkrivelment bons. N te lenbrá kuandu N kumesá de kantá, N tava oiá na televizão, N tava ouvir na rádio, N tava dizê, N kre ser moda kel artista lá, N kre kantá moda kel artista lá, N kre ter kel dezenvolvimentu vokal, N kre atinji notas moda kel artista lá, N kre sta na palku. Bom pessoal, bo ki sa ta txega gosi li, nu sta li ku Jocelyn, el é ki sa ta da se opinion sobri múzika ki sa ta fazedu na Cabo Verde atualmenti ou na nha ver é múzika ki más sa ta populariza. Uh, nu ta rikorda ma dias pasadu nu traze nhos reason ou opinion di Bino Barros ki ta fala un poku sobri kualidadi di múzika y múzika ki sa ta ser más propagadu ki na si ver uh, ka ta valoriza en nada nos kultura ou múzikas di Cabo Verde. E Jocelyn pa kel ki ta mostra e ta partilha di mesmu opinion di Bino Barros y e ta ben riforsa un poku akilu ki Bino Barros fala. N ka sabe ta ser filis na si dizabafu, ma nu akonpanha. Nhu dexa nhos opinion na komentariu. Nhos ser benvidu nu sa live. É nóis. Moda kel artista lá. Artistas é ki inspira-m. Graças a Deus, hoje N ta dizer, N ka kre ser mais ninguém a não ser mim. E, e tudo isso foi também essa inspiração que artistas cabo-verdianos dão, e não só cabo-verdianos, mas também internacionais. Mas ultimamente, o que é que a gente tem olhado na internet? O que é que te passa com música de Cabo Verde, minha gente? What's going on? Minha mãe dita dizer que é todos, graças a Deus ainda não tem artistas que te eleva a fasquia cada vez mais. Artistas que te dá gente orgulho em ser cabo-verdiano, artistas que te inspira pessoas e novos cantores que aí vêm. Mas assim como na vida também e na música, não te gostar de um cozinha de mentira às vezes, que é para não ignorar uns verdade, né? Não te gostar de chuchadeira e hum, só que enough is enough, ou seja, já, já te demais, minha gente, já te demais. E hum, a chuchadeira que tu está na música, acima de Bino Barros falar dias no live, ela também tem um preço a pagar, gente. E mesmo de saber, isso parece te sempre deve ser alto. Porque hum, não tem uma cultura tão rica, tão bonita, por que que não te fez assim? Não te pôr pessoas, alguns artistas nos pedestal que a gente devia estar. Artistas mal preparados. Artistas que cá sabem nada de palco. Artistas que cá têm presença de palco. Artistas que mas ainda trabalham um bocado. Não te Na nhos opinion, é ki artista ki Jocelyn sa ta rifiri li si sin oras ki el ta fala ma nu sa ma públiku ou promotores ou ken ki sa ta organiza iventu sa ta da notoriedadi pa pesoal ki ka sabe kanta, ki ka sabe sta na palku e es ki sa ta ser más vizível. É ki artista li sin ki sa ta fla? Nho dexa nhos opinion. Kuantu isu, nu djobe Jocelyn. No ti te iludis mesmo, público é que te é que ti te iludis. Porque nem é que te iludis as cabeça, é público também. Um, e tem gente que é bom demais, tem gente que te trabalha tanto e não dá aquele reconhecimento lá, nunca te falar de mim. Um, e quando botou a situação lá, vou ficar triste. Porque, modo de dizer, não tem uma cultura muito rica que é sem ser banalizada dessa maneira. E quando algumas pessoas te falam, a gente a dizer que é inveja, que é ciúmes, que é tudo gente que tem espaço. I don't care. Vou te entender, tudo gente tem espaço de vera, mas nunca, nunca devia estar te direcionar nosso foco para coisas melhores. Atenção que hum, minha pessoa é que te hum, é que me te considero minha mesma uma pessoa que a mente está aberta. Que a mente está aberta porque às vezes vou ter que quanto mais vou de crescer, vou de apanhar a idade, vou ter aqui, vou ter que abrir bom mente para algumas coisas, para bom me tornar uma pessoa preconceituosa ou, ou uma pessoa tipo frustrada com algumas coisas que a gente olha e que a gente ouve. Mas tem coisas que é difícil de ignorar. E na música de Cabo Verde, nós te banalizar cada vez mais. Quer dizer, não, nós não, eles. Sabes quem é. E botei casos, sim, de novos talentos que vou poder ver. não entender a primeira, mas depois botou a coisas boas. Por exemplo, Prego Prego, e o miúdo canta, o miúdo tem talento. E logo no início me dava a entender. Sim, moda me estava a dizer os outros, prego, prego, logo no início. Me estava. Mas depois um belo ouvir mais. Me dizer, deixa-me bem ouvir os meninos de massa de cantar de vera, porque talvez me pudesse estar de coisa, de ser hater. Um belo ouvir, me dizer, não, o miúdo tem talento, de cantar direito. Tem músicas que me gosta. E, mas, por exemplo, MCA quando diz I love him, I love him. Acho que ele é um caso assim um bocado à parte também. Você sabe que ele fez é incrível, me te identificar teu. Mas tem um galera aí, gente, que... Oh Deus. Quem é que é esse galera? Quem é que é esse galera? Jocelyn, dizem-me lá, dizendo-nos quem é esse galera para nunca ouvir mais. Dizem-me lá. E nós que ali já, não sei, 40 pessoas online, e nós ser bem-vindo ali no canal. Inscreve-se não é inscrito, deixa a boa opinião no comentário. Não sei se fazer reação de vídeo de Jocelyn, se desabafo sobre músicas que você está fazendo na Cabo Verde, que eu considero um chuchadeira. E é que te apoia e está chama deve ter um foco para outros, o que é que te considera uma ter melhor qualidade, mas mais preparado para representar Cabo Verde, tá? Agora, é que as galera que não quer saber quem é Jocelyn, você tá falando ou não? No final do dia, tudo nós tem de prender, tudo nós tem de, tudo nós tem na luta, né? Que é para ser melhor cada dia mais. Enfim, me é apenas um cabo-verdiana, artista, graças a Deus. Deus é uma artista e me podia estar mais contente com esse fato lá. E me preocupou que a situação musical de nossa terra nesse momento. Mas de dizer, vou ter pessoas e que vale a pena vou ouvir cada vez mais. Vou ter novos talentos e que te elevar a fasquia, e que te trabalhar direito. Mas quantidade de chuchareira musical é que te surgir é, quer dizer, é absurdo. É bem devagar, né? É bem devagar. Boa que tem bom filho, prestar cheia atenção no que é que ele tu vi. É do que ele motiva ela a ouvir música com conteúdo, para ouvir música tradicional de Cabo Verde, com mais acerca de cultura de Cabo Verde. Não tem hip hop, rappers, tá fazendo um trabalho incrível, conteúdo positivo, letras, poesia. Tudo isso contribui para o desenvolvimento de uma criança, para dar homem e mulher de manhã. Música é tão importante, porque música não é só mexer a cabeça e rebolar a cadeira. Tem muita coisa que a gente mexe a ouvir que é para a gente interiorizar, para a gente pensar no que é que a gente quer ser. E, modo de dizer, panorama musical de Cabo Verde é assim, um cozinha complicado. A gente mexe a focar em coisas boas e positivas. É poesia. Ali Jocelyn com Cigote, mas Cigote, tranquila, depois de dar sua opinião, de falar um pouco o que é que ela pensa de música que está a ser feito hoje na Cabo Verde. Não só com um problema de microfone ali, se até aceita entre, manda-se ver, mas eu estou entendendo. Minha opinião, pessoal, depois de ouvir Jocelyn fazer desabafo, o que você acha? Ele foi feliz, está certo no que você está falando? Ele tem razão ou não, na minha opinião? Não escrevo minha opinião. Pô, a minha vez aqui na opinião, pessoas está grave, tem umas pessoas que está grave, entende? Mas ainda próprias pessoas que acompanharam em direto ali, não tem raça nhanha. Tá falando Cabo Verde gosta quem é que quem está fazendo mais troca que é mais ouvido, que que que. Quem que tá fazendo mais troça que é mais ouvido, que que que. Tem de puto Jay também, tá fazendo mano, é mori puto. Jocelyn também faz um desabafo já escrito nesse Facebook, onde que El ta fala sobri isu di preokupason ki el ten ku es momentu muzikal ki sa ki Cabo Verde sa ta ultrapasa, ki el ta fla ma é preokupanti, sabe? Má tanbê el ta fla ma sénpri ten kes artista ki vali péna nu obi i presta atenson, ka simé? El ta kumesa ku es debatu, fla, Bo é ki ten bu fidju, eduka-l dretu, instrui-l a obi múzika ku kontiúdu, múzikas é ki pode kontribui pa si kresimentu i evoluson na vida. No ta vivê un mumentu muzikal na Kabu Verdi preokupanti, mas senpri ten artista e ki vali pena no ovi-l i presta atenson. Dipôs des dizabafu di Jocelyn na Facebook, nes pikenas palavras, txeu pesoas reaji na kumentáriu ta konsidera Ma el tanbê ka nun izénplu a sigi. Ma pa nu odja na se dansa, na se fórma di bisti ô di sta na palku, ki é txeu kopiadu di Rihanna ô Anitta, es ta fla Anitta, acho ki é Anitta ki es uza termu di kes komentáriu, ta fla ma kel-la é ka nun izénplu tanbê pa kriansa sigi. Nton, ma pais tanbê debe proibi ses fidju di konsumi Jocelyn, di ba odja show di Jocelyn ou di ou di odja videoclip, assim por adiante. Jocelyn ta ben esclarece na um otu texto ki ta fla, Em nenhum momento N dze ma mi é exemplo a seguir ou ma mi é rainha di verdade. N ta tenta N ta tenta a mundo di oji em saber ma tudo é motivo pa polémica etc. Sima N dze na um comentário Em baxu, N ten un álbun di 10 a 11 faixas y várius singles lansadu undi N expresa nhas doris, amoris, diziluzons, alegria y tanbe undi N expresa nha seksualidadi moda N atxa N divia faze. N ten un menti abertu y senpri querendo aprende e evoluir. Tudo ki N konsigi ate agora ka foi a toa e kel-li ka nada ainda. N ten un opinion asin moda tudu algen e N disidi expresa-l e faria tudu di novu. N sabe ki senpri ten ken e k'ta bai fala na kel infeliz akontisimentu e kontise na nha vida pa tenta disvaloriza-m e ribaixa nha traboi. Ah, li sin é kel tal vídeo di sel ki kai di forma asi sen e kre na internet, inton, inton é un sena ki ti inda ta kunpanhal, pesoas senpri ta traze kel sena a tona, ka sabe, un situason íntima, ka, ki ningen ka ta kre pa expõe ao públiku i kontise ku el. E ta kontinua ta fla, pois, es ta pensa ma kel ke ses karta kontra min. Estejam à vontade, meus amores. N ta li pa aprendi e evolui komu artista e mais ainda komu mulher. E tudu ki N pasa vran mais forti pa aguenta kualker tempestadi ki aí vem. Nton el sta pronta pa kualker tempestadi, pessoal. Es li foi Jocelyn na un post na Facebook. Dja nu oia vídeo di sel ta fala un poku sobri kualidadi di múzika ou ki múzika ki sa ta ser más propagadu na Kau Verdi. Si bu txiga so gosi, dipôs bu ta oia es vídeo di inísiu, bu ta panha kel parti. Enkuantu isu, nu ten otus opinions ou reasons na live. Nton, ta permiti-nu lé komentáriu di nos pesoal ki sa ten priviléjiu di odja-nu li na dirétu. Putu Djei ta fla, Manu dja nu falaba sobri es tema, nos artista nu mesti rispeta arti di kada un, edukason di kada fidju kabi a ses pais i enkaregadus. Nu tene Dipala Carvalho, é mori manu, Dipala tanbe ki é un joven ki ta sta na mundu di musika, é un baterista, omi ki ta da ku po na bateria i tanbe ki senpri ta partilha se opinions na blogs i na pajina ki el ten na Facebook. El ta fla, Panorama na mundu interu ganha kontornu diferenti. Nu ten un públiku sedentu di koizas supérflis, koizas instantâneas, sima ta fladu. Pur otra palavra, xíngua, koizas rápida, vida fika txeu koridu. Nha bro, bu ten razão, eu sou de acordo. Já sei qual é, ta saindo de baixo. Nu te Zidane ta fla, Ela tem razão, embora e ka seja um exemplo mas salamita panki kela é pa promotores toma vergonha e para de promove bureza. Kel é opinião de Zidane. Bureza ou nou, públiku sa ta konsumi. Ken ki é kulpadu? Ken ki ta konsumi ou ken ki ta fase? Ou ken ki ta faze kes artista bai pa palku? Acho ki kes rapaz ki sta leba kes artista pa palku sa ta pensa na otus kistons antis di eduka ou di leba un kontiúdu edukativu pa públiku. Só ses interesi primeru é otu. Nton, es é txeu Mo ki N ta fla-u, oportunistas, até es ta bai por agora, por kel ki sa ta ser konsumidu agora, por kel ki ker, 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 kel ki kre odjadu. Não ki otus ka ta kre odjadu, ma N ta spera ma nhos intende, pa dipôs nhos ka konplika-m. Tene di Pala ta fla, Ainda assim, sempre tem coisas boas na kes músicas ki nu ta atxa ma ka bali. Sempre tem algo ki nu pode tra di exemplo na tudo kuzas. Kada kenha ku si arti e si forma di expressa si arti. Nha bro, N ka ta fla-u ma sta eradu nau. Por isso, xa-m oi si N ta da un aplausu iau. Undi ki tra aplausu nes kusa li? Ah. Da nha brother di pala aplausu. Mais um, Xanja. Ok. Então, esse, esse vídeo que no me reage, já uma manhã está, tá comenta e alguns com um conteúdo muito aplausível. Minha opinião sobre isso, então pega naquele de, de Paula, de, de Pala, de Paula, de Paula Carvalho. Então, então partilha um pouco sobre isso. Já tinha falado desde aquele tempo que surgiu a Tranca-Folha. Senhor raporta mori ki Tranka Folha foi, foi apedrejado. Se calhar existe um antes e um depois de Tranka Folha, você entende? Não que, que claro, existe um antes, mas depois que bem houve uma euforia ou uma tendência de que os novos MC que está vinha a surgir e conteúdo que está a trazer. Então de lá para ali coisas que fica aquele meca, assim, né? Então não tem que ser ciente, mas coisas está muda. Nossa cultura é dinâmica, musicalmente também não está assim e nós é tão vulnerável no que requisito a coisas que vêm de fora. E não está valoriza teu coisas que vêm de fora, não tá. Então nossa tendência é sempre mistura com coisas além. E ok, o que é tradicional cabo-verdiano, ele é bonito, até nos gêneros, ele tem uma riqueza indiscutível, sabe? É que tudo alguém que estava cantou morna, é, manda MC Tranca Folha para canta morna, e que tá bem. Porque este é, é, é um, um gênero musical que existe certo respeito, é, tem um certo respeito, você entende? É que tudo alguém que está fazendo ele. E então por isso que Maltas hoje está mais assim, mais balançado. Um e outro acaba para comporta e para acomoda ao longo do tempo, acaba para mudar, para amadurecer, assim. E é bom, hoje é dinâmica. Agora, sim, não, não deve debater, não deve falar sobre ele, não deve expressar nossa opinião, tá? Mas se nós está partilha de opinião diferente, não faz aquilo que não está fazendo ser mais ouvido e propaga ainda mais. Não muda o sistema, então, porque já existe um sistema que você está acontece. Agora, bem quebrar, morre que não está quebrar. É, é necessário refletir, é necessário criar novos paradigmas, novos sistemas, novos palcos, ou filtra, quer saber de que maneira isso. Você entende? Mas é que é uma coisa que não está conseguindo fazer, porque ninguém que está ninguém que está conseguindo fazer lá. A zero. Ora, amigo assim tem fazer uma tem da mata lança música, se quem dá só ya u a pu a che a u pa o o che. Parece um beat fixe lá. Depois lança, música populariza, às vezes que tem nem o conteúdo, mas o público gosta, trepa baixo, a pessoa está curtindo, está pondo na discoteca. Yo, grana tá bem, visualizações na YouTube, é Spotify para ali, é show também para ali, minha que sabe, também era show. Se que acontece, minha mano. Esse que acontece. Bom vez para rapaz entrava naqueles projetos que existia, tipo projeto Verón, aqueles projetos assim, é, é, qual, é que qualquer um que estava não, mo. A homo. É que era qualquer homem que entrar naqueles projetos lá, que seleção lá, só hoje, e contaram na dedo o homem que entra naqueles. Na kes seleson la y múzikas ki ta ba staba la tanbe era skodjidu na dedu ki múzika y modi ki ta ba serba. Bu sa ntende? Bu atxa ma ka izistiba otu stilu di múzika, otus forma di. Nau, izistiba. Ma rapaz era seletivu y kes tenpu fazia múzika era txeu difísil. Bu sa ntende? Pa entra un stúdiu, pa grava, era konplikadu. Nton é ka un produtor ka ta pega kualker un pa fazeba. Só é ta ba ten un kuza ja kabesa, tronku, menbru. Mas kuzas vai fika fika más fásil ku ténpu. Kualker un oji pode faze múzika, até basta ten un konputador, un mikrofoni ki seja, dja sa ta grava. I alvês ku móvel bu ta konsigi faze. Imajina gó. Ba ten mo ki nu diskonplika. Nton oji e sta fásil pa txeu algen faze-l. Nton pur isu ki ta permiti ten es diversidadi da da produson. Agora, se el é bon, se el é mau, kel-li é opinion di kada un. I pa kel vídiu li ka fika más longu, nhos fika dretu. One love.